الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Baadiŋ lamoyirilaalu, baadiŋ juubeerilaalu, QSTV, ɲiŋ keta Alkuraanoo niŋ Sunnoo la channeloo ti. N be a fo la ali ye ka bo jaŋ, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N be tafsiiroo le kono, Suratul Baqara. N taata fo, n futata a la aaya 232. Bii Ala la deemaaroo to, n be a dati la aaya 233. Ala Mansa Baa Mansa Kallankee be a fo la jaŋ, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والوالدات, ko wuluulaa musoolu, يرضعن أولادهن, i si i diŋolu, i si i suusundi, حولين كاملين, sanji 2, miŋ be kamali, miŋ fuloo be kamaliriŋ. لمن أراد, moo ye miŋ lafita, أن يتم الرضاعة, puru a ye suusundiroo, a ye a timmandi. وعلى المولود له, a be moo yeŋ, diŋo wuluuta miŋ yeŋ, رزقهن, wo musoolu la harajoo, i la baluwo, a be faa le kaŋ, dindiŋ faamaa, وكسوتهن, aniŋ i la sitifeŋo, بالمعروف, keeɲaa ɲimmaa la, sariyaŋo sonta miŋ na. Niŋ a ye a tara kewo ye musoo bula aniŋ diŋo, wo diŋo ɲiŋ baa si a suusundi sanji 2, niŋ miŋ lafita ka suusundiroo timmandi. Saaɲiŋ duŋ, suusundiroo kontoo jamaa to musoolu to, a be sanji 1 kari 6. A tuta i la ɲoo moyoo la wo dinkiraa to, wo wuccoo kono, baa la baluwo, a la taradulaa, a la feetoo fatoo, a be wuluulaa kewo, a be wo le kaŋ de. لا تكلف نفس, i buka feŋ laa niilamaa kaŋ, إلا وسعها, fo a la noo kono miŋ bi jee, a ye miŋ soto noo. لا تضار والدة بولدها, wuluulaa naa, i buka a toora, ka a maŋ toora a diŋo la, i buka musoo toora niŋ a diŋo la. Haa. I ye a loŋ ko a te a diŋo tuu noo la kooma, i ye a diŋo buusi a la meremma. I be a toora kaŋ. Haa. Musoo doolu fo ka taa i ka a fo ko, n be sabariliŋ diŋolu le ye, bari niŋ wo nte tonnuŋ n bota jaŋ. Wo kaawakuyaata kee kundaa. Musoolu hakoo dii la, niŋ i te a futuu la, i ye a bula bulaɲaa ɲimmaa. ولا مولود له بولده, i buka wuluulaa kewo fanaŋ, i buka a toora a diŋo la, a ye miŋ wuluu. Ite musoo fanaŋ, i ye a loŋ ko kewo ɲiŋ, dindiŋo ɲiŋ, a te a mara noo la, i ye a jindaa meremma, i ye a sindaa yeŋ waraŋ i ye a landi, i ko a ye i diŋo fele. Ɲiŋ kamma la i lafita miŋ na doroŋ puru wo ye ke. Wo fanaŋ mu kuu le ti miŋ maŋ ɲiiɲaa, i ka a fo ɲoo kana sosoo faa, sosoo kana ɲoo faa. لا ضرر ولا ضرار. Kana ɲoo toora. Niŋ futuwo banta bii kunuŋ, a be diyaariŋ ne noo a maŋ baŋ wo tumoo. وعلى الوارث مثل ذلك, a be keetaalaa, wo ɲoŋ ne be a fanaŋ kaŋ de, miŋ ye a loŋ ko a be wuluulaa kewo ɲiŋ, a be sayilaa noo to, ka munafandiroo ke musoo ɲiŋ na, aniŋ toorabaliyaa. Niŋ i baadiŋo faata, a ye musoo tu kooma, wo musoo kana a toora de. Niŋ i ko i lafita a la, a maŋ lafi i la, kana a maŋ toora. Kewo diyaa maariyolu la de, a tiyolu la. Kana feŋ wo feŋ maa wo to. فإن أرادا فصالا, niŋ ɲiŋ moo fuloolu naata lafi dindiŋo ka a daa fatandi, عن تراض منهما, wo keta duɲoo le ti itelu moo fuloo, i kambenta jee, wuluulaa faa aniŋ wuluulaa naa, i kambenta ko dindiŋo ɲiŋ saaɲiŋ, i si a daa bondi, عن تراض منهما, i fuloo la duɲoo la, وتشاور, aniŋ i la ɲoo soo hakkiloo kono, فلا جناح عليهما, Ala ko sitindi wo sitindi te ɲiŋ moo fuloo ma, junube wo junube te i ma wo to. وإن أردتم, bari niŋ ali lafita, أن تسترضعوا أولادكم, puru ali ye ali diŋolu suusundi, suusundirilaa ɲiniŋ yeŋ, miŋ be suusundi la, ka a taa wuluulaa naa ɲiŋ, a lafita futuu la saaɲiŋ, a daa naata tara noo la a kee kutoo koto, warante, a maŋ kendeyaa leŋ, a te suusundiroo noo la, ali ye suusundirilaa doo ɲiniŋ, أن تسترضعوا أولادكم, ali lafita, وإن أردتم, niŋ ali lafita, أن تسترضعوا أولادكم, puru ali ye ali diŋolu, ali ye suusundirilaa ɲiniŋ i ye miŋ be suusundi la, فلا جناح عليكم, junube wo junube te ali ma, إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف, niŋ ali ye feŋo dii. Wo musoolu, ali niŋ i kambenta joo miŋ na, niŋ ali ye wo joo dii i la, ali maŋ i jamfaa de, ali maŋ i nakari. إذا سلمتم ما آتيتم, niŋ ali ye feŋo dii, ali ye miŋ fo ali kambenta jee, بالمعروف, keɲaa ɲiŋ maaɲaa la, واتقوا الله, ali silaŋ Ala la, واعلموا, ali a loŋ, أن الله بما تعملون بصير, ko ali ka feŋ wo feŋ baara, Ala Taalaa be a jeeriŋ ne de, Ala be wo jeeriŋ ne. والذين يتوفون منكم, moolu minnu ye a loŋ ko i ka faa ali kono, ويذرون أزواجا, i ka musoolu tu i kooma, يتربصن بأنفسهن, wo musoolu i si i lamoyi i faŋolu yeŋ ka eddoo muta, أربعة أشهر وعشرا, kari 4 aniŋ tili 10. Ɲiŋ ne mu furuyaa ti, a maŋ ke kari 4 dammaa ti, a maŋ ke tili 14 ti, kari 4, tili 10, wo le mu furujaayaa ti. Furujaayaa duŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko i la paree feŋolu, i be wolu le landi la, tulu tataalu, bulu tataalu, kanto taalu, i be ɲinnu bee wula la le, i ye i landi, i la faani ŋaaɲaa faanoolu, i ye wolu bee landi, i ye feŋ duŋ, miŋ ye a loŋ ko moolu si suunoo suutee i bala, i la sali waatoo, i ka wo dammaa le sali, i buka kewo taa sali de, i ka salijiyo muta nuŋ ɲaamiŋ normal, i be a muta la wo le ɲaama koteke, fatanfansitoo to, i ka sali nuŋ ɲaamiŋ, wo saliɲaa kiliŋo le mu. I niŋ moolu ka baluu ɲoo kaŋ, ka domoroo ke ɲoŋ musoolu, wo kiliŋo le mu hani saaɲiŋ, feŋ maŋ faliŋ wo to, basa kuta saŋ ti jee, tasali kuta saŋ ti jee, bayi kuta saŋ ti jee, fo niŋ a ye a tara a maŋ feŋ tara i bulu, i niŋ miŋ be duŋ na wo kuwolu kono. Tili kewo banta luŋ miŋ, wo luŋ ne i ka furuyaa dati, a maŋ ke ko tili saboo koolaa, tili saboo le mu, i buka baari musu batu, kuŋ firaŋ ti jee, fo niŋ a ye a tara deberi kutoo, wo le be i kuŋo to de, i si wo firiŋ noo, i ye a ke kala saba ti, kuu luŋ ti jee, ka a fo ko luŋ kaari aniŋ luŋ kaari, wo luŋ ne i be kuu la, warante, faani kuwo, wo mu ɲiŋ waati kaari le ti, jii sumaŋ ti jee, safe siti ti jee, ɲiŋ bee mu aadoolu le ti, moolu ye miŋ dundi, a daa maŋ tara sariyaŋo to ɲaama, woto sariyaŋo maŋ lafi a la, a maŋ ɲii ɲaa muumee ke. Furuyaa musoo, a si sii laaraŋo to, a si laa laaraŋo to, a si sii siiraŋo kaŋ, ka a fo ko a be tu la siiriŋ duuma le, niŋ i kee faata luŋ miŋ, wo tiloo muumee bee, i ye tara siiriŋ, i siŋo be tilindiŋ, jamaa fanaŋ niŋ kuuraŋo ka funti furuyaa buŋolu kono, a maŋ ɲii ɲaa wo ɲaama. Miŋ mu kasoo ti, ɲiŋ mu kasoo le ti, ka futuu kuwo, ka wo kacaa jee, a doo be a to m be futa la wo fanaŋ ma. فإذا بلغن أجلهن, niŋ i futata i la aadoo dandulaa to, فلا جناح عليكم, junube wo junube te ali ma, فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف, i ye miŋ ke i faŋolu to, keɲaa ɲimmaa la, sariyaŋo sonta miŋ na, a ye a la faanoolu murundi, a ye a la bulutataalu murundi, a ye a la kantotaalu murundi, a ye a la kolinaalu murundi, kasi wo kasitoo to de, niŋ a tara A keta niŋ sariyaŋo sonta ɲaamiŋ, a ye a ke wo ɲaama. والله بما تعملون خبير. Ala, afwan. Ala wo de, ali ka feŋ wo feŋ baara, Ala be wo koto londiŋ ne, a keta miŋ kamma. ولا جناح عليكم, ko junube te ali ma, فيما عرضتم به, ali bantambilita miŋ na, من خطبة النساء, musoolu ɲiniŋo to. A be furuyaayaa kono, niŋ i bi naa, i ka saafunoo saŋ, i ka a samba naŋ a ye, i ka domorindiŋolu saŋ, i ka i samba naŋ a ye, ɲiŋ kamma la, a hakiloo si tara i kaŋ. Aniŋ fanaŋ ko, a naata ɲaamiŋ, ka a fo a ye ko, masalan, ntelu be suulariŋ musu kende la le, inshallah. Nte be suulariŋ musu kende baa le la. Niŋ ali la kuwolu banta, masalan, i si ɲiŋ fanaŋ fo noo, niŋ kuwolu taata fo i banta, bituŋ wo, ka naa hawji, inshallah, ka naa hawji. Ɲiŋ bee si hakiloo murundi noo kaŋ ne. Bantambili kumoolu le mu. ولا جناح عليكم, ko junube te ali ma, فيما عرضتم به, ali bantambilita miŋ na, من خطبة النساء, biriŋ musoolu ɲiniŋo to, أو أكننتم في أنفسكم, waranta ali ye miŋ maabo ali niŋ ali faŋolu kono, ali la miiroolu kono, علم الله, Ala ye a loŋ ne, أنكم, ko atelu, ستذكرونهن, ali hakiloo be tara la ɲinnu kaŋ ne, ولكن لا تواعدوهن سرا, bari ali kana i laahidi kulloo kono, ka a fo a ye kenebaa to, niŋ i pareeta, nte be i futuu la le, waraŋ i si futuu nte ye, إلا أن تقولوا قولا معروفا, fo niŋ ali ye kuma fo, kumoo miŋ ye a loŋ ko kuma malondiŋ ne mu wo ti, kuma londiŋ ne mu wo ti, sariyaŋo la karoo la, ko a tambita ɲaamiŋ, a fo ali ye ɲaamiŋ. ولا تعزموا عقدة النكاح, ali kana fanka futuwo la sitoo la, حتى يبلغ الكتاب أجله, hani fo a la aadoo ɲiŋ ye futa a dandulaa to, a ye funti a kono. واعلموا, ali a loŋ, أن الله, ko Ala Taalaa de, يعلم ما في أنفسكم, miŋ be ali kono, ali la miiroolu kono, Ala Taalaa ye wo loŋ ne de. فاحذروه, ali i ceekuŋ a to. واعلموا, ali a loŋ, أن الله غفور حليم, ko Ala mu kafarilaa baa le ti, mansa duɲariŋ baa, sabarilaa baa, a buka hawji. لا جناح عليكم, junube wo junube te ali ma, إن طلقتم النساء, niŋ ali ye musoolu bula, ما لم تمسوهن, maadaama ali maŋ maŋ wo musoolu la, ali maŋ duŋ i kaŋ, أو تفرضوا لهن فريضة, waraŋ ali ye farila feŋ farilayaa wolu ye, miŋ be ko futuu naafuloo, a ye a tara ali maŋ wo fanaŋ ke. ومتعوهن, woto wo musoolu, ali i niyo diyandi, على الموسع قدره, a be moo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko feŋ be a bulu, a la feŋo la yaraa, a si ɲiŋ musoo niyo diyandi wo ɲaama de. وعلى المقتر قدره, a be moo fuwaaroo fanaŋ miŋ ye a loŋ ko fuwaaroo le mu a ti, a naata naa wo musu siifaa bula, a fanaŋ si musoo ɲiŋ maakoyi a la semboo daŋo la. متاعا بالمعروف, wo mu niidiyandi feŋ ne ti, keeɲaa ɲimmaa la, sariyaŋo sonta miŋ na. حقا على المحسنين, aduŋ hakoo le fanaŋ mu ɲimmaa kelaalu kaŋ, moo kendoolu, hakoo le mu wolu kaŋ de, puru i ye wo kuwolu ke. وإن طلقتموهن, niŋ ali ye musoolu bula, من قبل أن تمسوهن, a ye a tara janniŋ ali be maŋ la wo musoolu la, ali be i loŋ na musu ti, wo koolaa le mu futuu sitoo koolaa, ali ye i bula. وقد فرضتم لهن فريضة, a ye a tara ali ye futuu naafuloo farilayaa wolu ye, a fota, فنصف ما فرضتم, ali ye feŋo miŋ fo futuu naafuloo to, wo talantewo, ali si wo dii wo musoolu la, إلا أن يعفون, fo niŋ musoolu yamfuta, أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح, waranta moo ye yamfu, futuwo juloo be miŋ buloo kono. Doolu ko jaŋ, wo le mu musoo la waliyo ti, doolu ko wo le mu kewo ti. Kaatu ate le ka juloo ɲiŋ firiŋ, miŋ ye a loŋ ko i ye a duŋ a bulu. Imma musoo la niŋ a la moolu, i ko, ntelu yanfuta le baawo a maŋ duŋ a kaŋ. Yanfuta le hani ali maŋ feŋ joo. Tuma miŋ ali ye futuu naafuloo talantewo samba naŋ i kaŋ. Wo kewo niŋ a la moolu, i ko, baawo ŋa a fo le fo ka baŋ. Bari futuwo maŋ naa timma, hani saayiŋ futuu naafuloo ɲiŋ, ali a bee fele, ali a bee taa. Musoo ye a faŋ maakoyi a la. Ɲiŋ kara fuloo bee, miŋ ye a taa ke, moo kende le mu. Bee moo kende le ti. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Ala ko bari niŋ ali yanfuta, wo le sutiyaata Ala ɲaasilaŋo la. Jaŋ Ibn Abbas ko, aqrabuhuma littaqwa alladhi ya'fu. Ɲiŋ moo fuloo miŋ sutiyaata Ala ɲaasilaŋo la, wo le miŋ yanfuta. Niŋ musoo le sutiyaata kewo ti Ala ɲaasilaŋo la, a si a fo kewo ye i yanfuta le, a niŋ a la moolu. Niŋ kewo le sutiyaata Ala ɲaasilaŋo la musoo niŋ a la moolu ti, i si a fo ko, baawo kuwolu taata teŋ ne, ntelu yanfuta, futuu naafuloo ɲiŋ, ali a bee fele. Wala tansawul fadla baynakum, ali kana ɲina fisamanteeyaa la miŋ tambita ali dammaalu teema. Inna Allaha, ko Ala Taala wo de, bima ta'maluna basirun, ali ka feŋ wo feŋ baara, ate mu wo jeelaa le ti. Fisamanteeyaa baa, tuma miŋ na i wulita, i taata ɲiŋ lamoo ɲini i bulu. I naata fanka ko i be a dii la i la le. A si ke siiɲooyaa le ye a tinna, a si ke baadiŋyaa le ye a tinna, a si ke hadamayaa le ye a tinna. I ye a je le. Kana ɲina wo la, miŋ ye sababu sunta miŋ na, puru ka soŋ ka dindiŋo ɲiŋ ka a dii i la. Ite fanaŋ kana ɲina sababoo ɲiŋ na, miŋ ye a tinna ɲiŋ tambita noo buŋolu bee la, kana ite ye a ko a be ɲiŋ musoo, a lafita wo le la. I ye a fiila ko kewo doolu, Ansaaroolu, a ye musoo doo le futuu Bani Hanifa, bari i maŋ futuu naafuloo fo. Wo koolaa a ye musoo ɲiŋ bula. Woto koolaa loŋ aayoo ɲiŋ jiita ka a fo ko, niŋ i ye musoo futuu, i maŋ duŋ a kaŋ, futuu naafuloo maŋ fo, niŋ i ye a bula, woto i ɲanta ye a niyoo diyandi. Biriŋ aayoo ɲiŋ jiita, Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, matti'ha walaw bi qalansuwatik. A ko a niyoo diyandi, hani i la naafoo le mu. I ye a je le. Kurtubi le ye wo samba naŋ, rahimahullah. Hafidu ala salawati, Ala ko ali salawaatoolu, ali i kanta, ali ye i tanka, wassalatil wusta, aniŋ salawaati teemankoo, wa qumu lillahi qanitina, ali loo Ala yeŋ batulaa ti, ali ye ke batulaalu ti Ala yeŋ. Saloo. Saloo nte kuu feemaa ti diinoo kono, misilimoolu. Hawusaalu ko i be feŋ wo feŋ ke la, niŋ i te a tu noo la jee, saloo kana wo tu jee. Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, laahidoo miŋ be n niŋ i teema saloo, niŋ miŋ ye a tu jee kaafiriyaata le. Ko saloo le mu diinoo barumaa ti, niŋ miŋ ye a londi ye diinoo le londi, niŋ miŋ ye a boyindi ye diinoo le boyindi. Moo doolu ka a fo doroŋ, i ŋaniyoo ye seneyaa. Ɲiŋ diinoo kono, i ŋaniyoo te seneyaa noo la ye tambi Abu Talib. Ali ibn Abi Talib faamaa, Ali faamaa, radiyallahu anhu. Miŋ ye a loŋ ko a ye Muhammad tambindi a diŋolu faŋolu la, sallallahu alayhi wa sallam. Bari wo ɲaa wo ɲaa, wo maŋ a dundi noo arijanna. A ye kata kuu jamaa ke Muhammad ye, sallallahu alayhi wa sallam, ɲiŋ diinoo ye, bari wo bee maŋ a dundi noo arijanna. Woto, ali ŋa sali. Sali teemankoo ɲiŋ, doolu ko alansaroo le mu. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye fanaŋ fo ko alansaroo ye moo wo moo daŋ, a be ko i footee le dimbaayaalu la. Wo fanaŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a semboo warata baake. Fa in khiftum, ko niŋ ali silanta, ali silanta, masilaŋo boyita ali kaŋ. Saayiŋ, keloo le be keeriŋ. Masilaŋo le be keeriŋ, ali maŋ bee tanka la keloo ma. Farijalan, ali sali, ali be ali siŋolu kaŋ, aw rukbanan, waranta ali ye tara seleriŋ feŋolu kaŋ. Fa idha amintum, niŋ ali taata fo ali hakkiloolu tenkunta, masilaŋo bota ali la, فاذكروا الله, ali Ala Taala too finkoŋ, كما علمكم, ko a ye ali londi ɲaamiŋ, ما لم تكونوا تعلمون, feŋo la ali maŋ miŋ loŋ nuŋ kunuŋ. Ali muru, ali Ala batu soobeyaa la. والذين يتوفون منكم, moolu minnu ye a loŋ ko i ka faa ali kono, ويذرون أزواجا, i ka musoolu tu kooma, وصية لأزواجهم, daala wasii kamma i la musoolu ye, متاعا إلى الحول، متاعا إلى الحول. Wo mu niidiyaa feŋ ne ti, niidiyandi le mu ka taa fo sanji 1. غير إخراج, a kana ke fintindiri ti de, ali kana fintindi, ali a tu kee la buŋ kono sanji muumee. Ɲiŋ mu kuwolu foloo dulaa le ti. فإن خرجن, niŋ i funtita, فلا جناح عليكم, sitindi te ali ma, junube te ali ma, فيما فعلن في أنفسهن من معروف, feŋo to i ye miŋ ke i faŋolu to keɲaa ɲimmaa la. والله, Ala Taala duŋ, عزيز حكيم, ate mu mansa ŋanaa le ti, kiitii tobendintii le mu a ti. وللمطلقات متاع بالمعروف. A be bula musoolu ye ka i niyo diyandi keɲaa ɲimmaa la. حقا على المتقين, wo mu hakoo le ti miŋ be Ala ɲaasilanaalu kaŋ. Buka musoo wulu bayi buŋ kono, finti, i la feŋolu bee kafu ɲoo ma, a caa. No, i maŋ a soto wo ɲaama. A fo i ɲinata le, n baadiŋ. Biriŋ i be ɲiŋ musoo ɲiniŋ na, i hakiloo bula domandiŋ. Buka musoo wulu bayi. La. Haa, Ala maa sooneyaa la. وللمطلقات متاع بالمعروف. Bula musoolu, niidiyandi le be wolu ye ka feŋ dii i la keɲaa ɲimmaa ɲaa la, sariyaŋo sonta miŋ na. حقا, wo mu hakoo le ti, على المتقين, Ala ɲaasilanaalu kaŋ. كذلك, a be wo le ɲaama, يبين الله لكم آياته, Ala ka a la aayoolu, a ka i bo ali ye ɲoo to teŋ ne, لعلكم تعقلون, fo ali si ke moolu ti minnu be hakilimaayaa la. Maŋ bee ke la moo hakilimaa ti. Hakilintaŋyaa mu masiiboo le ti. Maŋ bee ke la hakilimaa ti. ألم تر, a ko fo i maŋ moyiroo ke, i maŋ jeeri ke, إلى الذين خرجوا, ka naa moolu kaŋ minnu funtita, من ديارهم, ka bo i la suwolu kono, وهم ألوف, a tara itelu wulu jamaa, i moo wulu jamaa. Ko i keta nuŋ moo 70000. Ok, i borita saayaa le ma. حذر الموت, saayaa silaɲaa kamma la. Borita. فقال لهم الله موتوا, Ala ko i ye ko ali faa. فماتوا, i faata. ثم أحياهم, wo koolaa, a naata i balundi. Ɲiŋ ka muŋ ne keta? Moo 70000. Ko moolu loŋ Bani Israil, i la mansakee ye i kumandi ka naa jihadoo la, i borita saayaa la. Ala ye i fandi, itelu sayi. Wo koolaa a naata naa i wulindi. I la nabiyomoo biriŋ a ye Ala daani, i si a fo a ye ko Hazqil, naata baluu wo bee koolaa waati la. Doolu ko i borita kuuraŋo le la. Wo duŋ fanaŋ mu kasi le ti. Niŋ a ye i tara daamiŋ, i buka bori. Niŋ i ye a moyi daamiŋ, i ka naa duŋ. Wo le mu sariyaŋo ti. Ala ka wo moolu la kumoo fo n ye teŋ. ألم تر, a fo i maŋ jeeri ke, i maŋ moyiroo ke, إلى الذين خرجوا, moolu la minnu ye a loŋ ko i funtita, من ديارهم, ka bo i la suwolu kono, وهم ألوف, a tara itelu wuli jamaa, حذر الموت, saayaa silaɲaa kamma. فقال لهم الله موتوا, Ala ko i ye ko ali faa. ثم أحياهم, wo koolaa a naata i balundi. إن الله, ko Ala Taalaa de, لذو فضل على الناس, ko ŋa kala ate de, fisamanteyaa dunkewo le mu moolu kaŋ, ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Bari nduŋ moolu jamaa bee kono, i buka jayiroo ke. Wo le mu hadamadiŋolu jikoo ti de, jamaa. وقاتلوا في سبيل الله, ali keloo ke Ala la siloo kaŋ, واعلموا, ali a loŋ, أن الله سميع عليم, ko Ala mu moyirilaa le ti, moyirilaa baa, jeerilaa baa. من ذا الذي يقرض الله, jumaa loŋ wo moo ti, miŋ be Ala donto la, قرضا حسنا, dontoriɲaa ɲimmaa la, فيضاعفه له, a ye a lafaŋ lafaŋ wo maarii yeŋ, أضعافا كثيرة, lafaari jamaa la, miŋ be siyaariŋ. والله يقبض ويبسط, Ala Taalaa ate ka muta deteroo ke le, ka harajewo talaa, ka a detendi, a si a yiriwandi doolu fanaŋ yeŋ, a si a feenee ɲiŋ ye, a si a yiriwandi ɲiŋ ye. Bari moo kiliŋ faŋ waatoo doo bi jee, Ala si a feenee i ye, waatoo doo bi jee, a ye a detendi. Wo mu Ala la kiitii le ti. وإليه ترجعون, aduŋ atelu bee be muruu la ka taa ate Ala Taalaa le kaŋ, ali moolu sooneyaa la. ألم تر إلى الملأ, a fo i maŋ jeeroo ke baŋ kafoo la, من بني إسرائيل, ka bo Bani Israila, من بعد موسى, Muusa koolaa, إذ قالوا لنبي لهم, waatoo miŋ i ko nabiyo meŋ ye itelu kono, ابعث لنا ملكا, ko mansakee londi n ye baŋ, نقاتل في سبيل الله, n niŋ a ye keloo ke Ala la siloo kaŋ, moo tambindi n ɲaato, a ye ke n na mansa ti, n niŋ a si jihadoo ke. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا. A ko i yeŋ ko, fo ali maŋ ɲiŋ jiki baŋ ko, niŋ i taata keloo farilayaa ali ma, i silanta ali te taa keloo ke la de. Nabiyo moo ɲiŋ ye wo fo i ye. قالوا, i ko a yeŋ ko, وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله. Muŋ ne duŋ be ntelu la fo n te keloo ke la Ala la siloo kaŋ? وقد أخرجنا, a ye a tara i ye n funtindi le, من ديارنا, n na suwolu kono, وأبنائنا, aniŋ n diŋolu. فلما كتب عليهم القتال, biriŋ i ye keloo farilayaa itelu kaŋ waati miŋ, تولوا, i ye i koo dii, إلا قليلا منهم, fo mondiŋ moo dantaŋ, wolu le sabatita, ɲiŋ doo bee borita. وقال لهم نبيهم, i la nabiyo moo ko i yeŋ ko, إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا, ko Ala Taalaa de, Taaluutu, a ye wo le kii ali kaŋ, ka ke ali ye mansa ti. قالوا, wo tumoo le i ko, أنى يكون له الملك علينا, a be mansayaa noo la ntelu kunto ɲaadii le, ونحن أحق بالملك منه, a ye a tara ntelu duŋ, ntelu le ɲanta mansayaa la ate ti, ولم يؤت سعة من المال, aduŋ i maŋ naafuloo yiriwaariŋ baa dii a la, i maŋ naafulu jamaa dii a la de. قال, nabiyo moo ko i yeŋ ko, إن الله اصطفاه عليكم, Ala Taalaa a ye a suwandi le, ka a tomboŋ ali bee kunna jaŋ, وزاده بسطة في العلم والجسم, a ye a lafaa londoo la, ka wo feenee a ye, aniŋ balajaatoo. A joŋta ali kono. الله أكبر. والله, Ala Taalaa duŋ, يؤتي ملكه من يشاء, a ka a la mansayaa dii moo le la, miŋ diyaata a yeŋ. والله واسع عليم, Ala mu mansa yiriwaariŋ ne ti, a la kayiroo buka baŋ, aduŋ lonnaa baa le fanaŋ mu a ti, عليم, lonnaa le mu a ti. وقال لهم نبيهم, i la nabiyo moo ko i yeŋ ko, إن آية ملكه, a la mansayaa taamanseroo, أن يأتيكم التابوت, ko kunewo ye naa ali kaŋ, فيه سكينة من ربكم, a ko buuɲaa baa bi jee, sondome tenkuŋ baa bi jee, miŋ bota ali Maariyo bulu, وبقية, aniŋ too, وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون, aniŋ too miŋ ye a loŋ ko Muusa la dimbaayaalu ye a tu i kooma, Haaruna la dimbaayaalu ye a tu i kooma. تحمله الملائكة, malaayikoolu be wo kunewo dunu la, fo i ye a samba naŋ, i ye a londi a siŋo koto. إن في ذلك, wo to de, لآية, koŋankali kaawakuwo le bi jee, لكم, atelu yeŋ, إن كنتم مؤمنين, niŋ a tara atelu ali keta muuminoolu ti. فلما فصل طالوت بالجنود, biriŋ tuma miŋ na Taaluutu aniŋ kelediŋolu bota, i saatewo bula waati miŋ. قال إن الله مبتليكم بنهر, a ko i yeŋ ko, Ala be alu jarabi la jii buloo la. فمن شرب منه فليس مني, moo wo moo a ye feŋ miŋ wo dinkiraa to, ite niŋ n tenteŋ. ومن لم يطعمه, moo miŋ duŋ fanaŋ a maŋ feŋ nene, a maŋ feŋ domo ɲiŋ jiyo to, فإنه مني, wo maarii bota nte la moolu le kono, n na moo le mu wo ti. إلا من اغترف غرفة, fo miŋ ye bii kiliŋ ke, بيده, a buloo la, a ye wo miŋ, wo maarii bota kuwolu kono le, wo maŋ tara silandiroo ɲiŋ kono de, wo fanaŋ mu a la moo le ti. فشربوا منه, biriŋ i futata jee, i bitita a kaŋ, i ye miŋ wo jii buloo la, إلا قليلا منهم, fo moo dantaŋ itelu kono, wolu le maŋ wo ke. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه, biriŋ tuma miŋ na a tambita wo dinkiraa la, ate niŋ moolu minnu liimaaneyaata a la, i sonta a ma, a niŋ wolu le tententa. قالوا, wo tumoo le ko, لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. Wolu fanaŋ silanta, i ko bii sembe te ntelu la puru ka Jaaluuta aniŋ a la kelediŋolu puru ka i noo. Kumoo fanaŋ datita ka janjaŋ. Yaa, ka soojaroolu hamoo fandi, ka i la wakiiloo fandi, ka i la fatiyaa faa. Moo siifaalu ye wo le pile. قالوا, i ko, لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. Ko bii luŋo to, noo te ntelu yeŋ Jaaluuta la, aniŋ a la kelediŋolu, n te i noo noo la. قال الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم. Moolu ko, minnu ye a loŋ ko, قال الذين يظنون, moolu ko minnu be jikiriŋ, i be dankeneyaariŋ, أنهم, ko itelu, ملاقو الله, i niŋ Ala be beŋ na le. كم من فئة قليلة, ko a siyaata jamandiŋo to, غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Wolu ye jamaa baa noo, kafu baa noo, Ala Taala la duɲoo le la. Kafundiŋ ye kafu baa buutee. A ko siyaata de, Ala Taala la duɲoo la. والله مع الصابرين. Ala Taala niŋ sabarilaa le mu. ولما برزوا لجالوت وجنوده. Biriŋ tuma miŋ na i funtita Jaaluuta yeŋ, aniŋ a la kelediŋolu, قالوا ربنا, i ko Maariyo, أفرغ علينا صبرا, sabaroo bo n kaŋ, وثبت أقدامنا, i ye n siŋolu sabatindi, وانصرنا, i ye n deema, على القوم الكافرين. Moolu kaŋ minnu ye a loŋ ko moo kaafiroolu loŋ wolu ti. Duwaa. Duwaa beteyaata. I maŋ jiki i sembe la, i maŋ jiki i la kafoo la. Bari i ye i dalawoosi Ala ye. Wo ɲanta le waati wo waati. فهزموهم بإذن الله. Biriŋ i konkonta ɲoo la, Taaluuta la moolu ye Jaaluuta la moolu noo, وقتل داود جالوت, Daawudu ye Jaaluutu noo, a ye a faa. Wo Daawudu, soojarindiŋ ne mu Jaaluutu la soojaroolu kono. Ate le ɲiŋ mansakee kaafiroo faa, Taaluutu. وآتاه الله الملك, Ala ye mansayaa dii a la, والحكمة, aniŋ kiiti tobendiŋo, وعلمه مما يشاء. A ye a londi feŋ na, ate Ala lafita miŋ loŋ. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض. ولولا دفع الله الناس, niŋ a tara nuŋ Ala buka moolu le ɲori nuŋ, بعضهم ببعض, ka doolu wulindi i ye ɲiŋ doolu noo, لفسدت الأرض, a ko kali toŋ nuŋ bankoo tiɲaata. Allahu akbar. A te loo la fala kaŋ. ولكن الله ذو فضل على العالمين. Bari duŋ Ala, ate mu fisamanteyaa dunkewo le ti daafeŋolu kaŋ. تلك آيات الله, wo miŋ je teŋ, wo mu Ala la aayoolu le ti, نتلوها عليك بالحق, n ka a karaŋ i ye tooɲaa le la. وإنك لمن المرسلين, ite duŋ, i be kiilaari moolu, i doo kiliŋ ne mu i ti. I fanaŋ mu kiilaari moo doo le ti de. تلك الرسل, ko, naam. An ko doolu le bi jaŋ, faayidalu. نعم. أسند الاستقراض إلى الله في قوله: من ذا الذي يقرض الله والمنزه عن الحاجات ترغيبا في الصدقة. Ko Ala ye moolu nuutoo siyandi sadaa boo la le, ka i hamendi a la. Naam. أضعاف الإحسان, aduŋ a be joo la, ite ye miŋ ke, a be a lafaŋ na, a be joo la. Ka beteyaa saasaatoo fanaŋ fee, aniŋ konkotoo, aniŋ mindoo too. Ka beteyaa wolu fanaŋ fee. حديث القدسي ko: يا ابن آدم مرضت فلم تعدني، واستمتعتك فلم تطعمني، استسقيتك فلم تسقني. Wo hadiisoo, Sheikhaani wolu le ye a fiila. Ko hadamadiŋ, kuuranta, i maŋ n kontoŋ. Ŋa domoroo ɲini i bulu, i maŋ a dii n na, i maŋ n domorindi. Ŋa jiyo ɲini i bulu, i maŋ n soo. Ma sa ɲaadi? Ko Ala, n be i kontoŋ na ɲaadi? Ite buka kuuraŋ. I buka faa, i buka. A ko, fo i maŋ a loŋ ko n na joŋ kaari kuuranta le, i maŋ nte kontoŋ? Amaa walla niŋ i taata a kontoŋ nuŋ to, niŋ i be n tara la a daa la le. Ala, n be i domorindi la ɲaadi? Ite buka konko. A ko fo i maŋ a loŋ n na joŋ kaari konkoo le be a la? Niŋ i taata a yaa nuŋ, i be n tara la a yaa le. Jiyo. Ko fo i maŋ a loŋ n na joŋ kaari mindoo le be a la? Niŋ i taata a yaa nuŋ, i be n tara la a yaa le. Soko miŋ ka naa ɲini i bulu. Ɲiŋ mu moo le ti, i niŋ a be siiriŋ. Naam. Saayiŋ niŋ a naata a ɲini i bulu, i ye a loŋ semboo warata le de. Ali a dii a la, ali jiyo dii a la, ali ye baluwo dii a la niŋ a be ali bulu. I ye a fiila ko biriŋ tuma miŋ na aayoo jiita, Abu Dahda ko ali ye Ala donto, niŋ ali ye a donto, a be a lafaŋ na ali ye le. Abu Dahda Al Ansari, a naata kiilaa kaŋ sallallahu alaihi wasallam, a ko a ye ko, ite Ala la kiilaa, tooɲaa tooɲaa Ala lafita ŋa a donto? Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, naam, Aba Dahda. A ko a ye ko, kiilaa sallallahu alaihi wasallam, i buloo yitandi n na baŋ, i buloo dii n na baŋ? Kiilaa ye a buloo tiliŋ a la sallallahu alaihi wasallam. A ko, a buloo laa kiilaa buloo kono sallallahu alaihi wasallam. A ko nte be a fo la le ko ŋa Ala donto n na gaadiinoo la le. Wo tuŋ wo luŋo to ko tamara juu 600 wo le be wo gaadiinoo kono. Ummu Dahda fanaŋ bi jaŋ a la dimbaayaalu. Abu Dahda naata wo le ɲaama, a ye a kumandi. A ko a ye ko, Umu Dahda, a ko a ye ŋa n danku, a ko a ye funti, ɲinkaa diinoo ŋa n maariyo le donto a la. A be fiilaaroo doo to, a ko, musoo ko a ye ko, ربح بيعك يا أبا الدحداح، وخرجت منه مع عياله. Musoo ɲiŋ niŋ a la dimbaalu fintita teŋ ne. Gaadiinoo ɲiŋ, Abu Dahda ye a ke sadaa ti. قال البقاعي: ولعل ختام بني إسرائيل بهذه القصة لما فيه للنبي صلى الله عليه وسلم من واضح الدلالة على صحة رسالته، لأنه مما لا يعلمه إلا القليل من حذق علماء بني إسرائيل. Ka a timmandi Bani Israila la ko, tooɲaa fenkoo bi jee ka a yitandi ko kiilaa صلى الله عليه وسلم, annabimayaa ɲiŋ tooɲaayaa ka wo le fanaŋ yitandi. N bi taa la koteke, Ala ko, تلك الرسل, wo kiilaarimoolu, فضلنا بعضهم على بعض, ŋa i doolu fisimanteyandi doolu ti le, منهم من كلم الله, doolu be i kono, Ala ye minnu diyaamundi, Musa عليه السلام, a taa be koyiriŋ, Ala ye a diyaamundi. Muhammad صلى الله عليه وسلم, Ala ye a diyaamundi. Sanfata 7 santo la. ورفع بعضهم درجات, a ye doolu wulindi niŋ daraja baalu la. وآتينا عيسى ابن مريم البينات, ŋa daliila koyoolu dii Isa la, naa Mariyama dimmaa. وأيدناه بروح القدس, a ko ŋa a sembentuyandi niyo la, miŋ ye a loŋ ko nii senuŋ ne mu, wo le mu Jibril ti. ولو شاء الله, niŋ a diyaata Ala ye nuŋ, ما اقتتل الذين من بعدهم, moolu te kele la nuŋ, minnu be itelu kooma, من بعد ما جاءتهم البينات, tuma miŋ koolaa daliila koyoolu naata i kaŋ, ولكن اختلفوا, bari ndu i waaliita le, فمنهم من آمن, moolu be i kono minnu liimaanayaata, ومنهم من كفر, moo doolu bi jee minnu kaafiriyaata. ولو شاء الله, niŋ a diyaata Ala ye nuŋ, ما اقتتلوا, tonnu i te kele la, ولكن الله يفعل ما يريد. Bari nduŋ Ala duŋ, miŋ diyaata a ye, ate ka wo le baara. يا أيها الذين آمنوا, atelu moolu wo minnu liimaanayaata, أنفقوا, ali munafandiroo ke, مما رزقناكم, ka bo feŋo to ŋa ali nafaa miŋ na, من قبل, janniŋ, أن يأتي يوم, luŋ bi naa la, لا بيع فيه ولا خلة, fiiri te luŋo miŋ to, moo te a fo la m batu ŋa taa ɲiŋ waafi, ŋa naa ɲiŋ dii. Wo te jee de. لا. ولا بيع فيه. من قبل, janniŋ, أن يأتي يوم, luŋ bi naa la, لا بيع فيه, fiiri te luŋo miŋ to, ولا خلة, teeriyaa te jee, ولا شفاعة, aduŋ maaneeneeri fanaŋ te jee. والكافرون هم الظالمون. Kaafiroolu, itelu le mu tooɲeerilaalu ti. I ye a fila ka bo Ata bin Dinar, a ko, الحمد لله الذي قال والكافرون هم الظالمون ولم يقل والظالمون هم الكافرون. Ko a be Ala tentu la, Ala miŋ ko tooɲeerilaalu, kaafiroolu wolu le mu tooɲeerilaalu ti. A maŋ a fo ko tooɲeerilaalu wolu le mu kaafiroolu ti. I ye a je le, m maŋ a loŋ fo moolu ye a moyi le. Niŋ a ko tooɲeerilaalu wolu le mu kaafiroolu ti. ومن منا لا يظلم نفسه, ko saayiboolu ye a fo ɲaamiŋ. Jumaa le be n kono miŋ buka a faŋ tooɲee? Miŋ buka tooɲeeroo ke, a dooyaata. So, kamma la Ala a fo kaafiroolu loŋ tooɲeerilaalu ti, woto wo ye saayiboolu seewoo, a ye lonnaalu fanaŋ seewoo le. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Allahu, Ala Taalaa de, batumansoo ɲiŋ, لا إله إلا هو, tooɲaa batumansa maŋ soto fo ate, الحي القيوم, ate lom mansa baluuriŋo ti, miŋ buka faa, miŋ be looriŋ a la kuuɲaalu bee la, aniŋ duniyaa kuwolu bee. لا تأخذه سنة ولا نوم. Jinkoo buka a muta, soko siinoo. له ما في السماوات وما في الأرض. Feŋ wo feŋ be sanfata worowuloo to, aniŋ banku fata worowuloo to, a bee mu Ala le taa ti. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Jumaa le mu wo moo ti, miŋ be daaniroo ke la Ala Taalaa bulu, niŋ a maŋ ke Ala la duɲoo ti, wo moo ti jee. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Ate le ye a loŋ feŋ wo feŋ be i la ɲaatiliŋo la, aniŋ miŋ be i kooma la, Ala Taalaa ye a bee loŋ ne. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Ate le ye feŋ bee loŋ, miŋ be ɲaatiliŋo la, aniŋ miŋ be kooma, miŋ be duniyaa jaŋ, aniŋ miŋ be laakira, Ala Taalaa le ye a bee loŋ. ولا يحيطون بشيء, i buka miniŋ feŋ wo feŋ na, من علمه, ka bo Ala la londoo to, إلا بما شاء, fo Ala faŋo lafita miŋ na de. وسع كرسيه السماوات والأرض. A la mansayaa siiraŋo, wo le yiriwaata, a la mansayaa siiraŋo ɲiŋ, wo le yiriwaata sanfata worowuloo ti, aniŋ banku fata worowuloo. ولا يؤوده حفظهما. Wolu fuloolu, wolu tankoo, saŋo niŋ bankoo ka i kanta ka i tanka. Wo maŋ Ala kuliyaa feŋ wo feŋ ne la, a maŋ a toora feŋ na. Niŋ i ko ite Serekunda bee kanta, problème. Bari wo misaaloolu faŋolu buka busa noo ɲoo la le. I ye a je le. So, alhamdulillah. وهو العلي العظيم. Ate lom mansa ɲikariŋo ti, mansa kototaariŋo, mansa buuɲaariŋo mu ate le ti. لا إكراه في الدين. Ko ɲoo forosee te diinoo duŋo to de. By force i be ke la misilimoo le ti. قد تبين الرشد من الغي. Tiliŋo, wo seneyaata le ka bo tilimbaliyaa kono. Ala maa sooneyaa la. فمن يكفر بالطاغوت, moo wo moo kaafiriyaata ɲiŋ jalaŋolu la, ويؤمن بالله, a liimaanayaa Ala la, فقد استمسك بالعروة الوثقى. فقد استمسك, tooɲaa ɲaama wo ye mutaroo ke le, بالعروة الوثقى, juloo la, miŋ ye a loŋ ko a bambanta, a buka kuntu, لا انفصام لها, fata te wo juloo la, niŋ i ye a muta. لا انفصام لها. Fata wo fata, a buka kuntu. والله سميع عليم. Ala mu moyirilaa baa le ti, jeerilaa baa. الله ولي الذين آمنوا. Ala mu moolu la bisinnaɲoo ti, minnu liimaanayaata, يخرجهم من الظلمات إلى النور. Ka i funtindi kaafiriyaa dibi fiŋolu kono, ka naa liimaanayaa diboo nooroo kaŋ. والذين كفروا, bari moolu minnu kaafiriyaata, والذين كفروا, moolu minnu kaafiriyaata, والذين كفروا, moolu minnu kaafiriyaata, أولياؤهم الطاغوت, wolu bisinnaɲoolu, i maakoyirilaalu, wolu mu jalaŋolu le ti, seytaanoolu, يخرجونهم من النور إلى الظلمات, wolu ka i fintindi le ka bo nooroo kono, ka naa dibi fiŋolu kono. أولئك أصحاب النار, wo moolu dimbaa dunkewolu le mu, هم فيها خالدون, itelu be tara daamariŋ dimbaa kono le. Ala maa m bee tanka la dimbaa sekono la soko ka daamaa jee. أولئك أصحاب النار, wo moolu, wolu loŋ dimbaa duŋ kewolu ti, هم فيها خالدون, itelu be tara daamariŋ wo dimbaa kono le, naŋ ate le mu jahannama dimbaa ti. Ali be kiisa la a la. ألم تر, fo i maŋ jeeri ke, إلى الذي حاج إبراهيم, moo kaŋ miŋ ye Ibrahima ɲoo sabaɲooyaa, في ربه, a Maariyo la kuwo to, أن آتاه الله الملك, ko Ala ye mansayaa le dii ate fanaŋ na, wo balafereŋo. A ka Ibrahima, a ka ɲoo sabaɲooyaa wo le la. إذ قال إبراهيم, waatoo miira tuma miŋ na Ibrahima ko, ربي الذي يحيي ويميت, ko n Maariyo, wo le ka moolu balundi, wo le ka moolu faa. قال أنا أحيي وأميت. Haa, Namuruudu fanaŋ ko, niŋ wo dammaa loŋ Alayaa ti, a ko nte fanaŋ ka moolu balundi le, n ka doolu faa. A ko, ey, wo moo fuloolu, n ciitita ko i ye i bee faa. Ali i samba, ali i bee faa. I taata domandiŋ, a ko, ali loo baŋ. Wo doo, ali wo murundi naŋ. Ali ɲiŋ doo samba, ali ye wo faa. A ko n fanaŋ fele, ŋa ɲiŋ doo balundi, ŋa ɲiŋ doo faa. Kumoo si naa jamfa, Ibrahima taata muŋ ne to? قال إبراهيم, Ibrahima ko, فإن الله, ko Ala Taalaa de, يأتي بالشمس من المشرق, a ka tiloo bondi tiliboo le, ka naa tilijiyo kaŋ. فأت بها من المغرب, a batu niŋ ate ye a boyindi, ite ye a wulindi. A samba naŋ ka bo naŋ tilijiyo la. فبهت الذي كفر, kaafiroo daa soronta. A maŋ feŋ fo noo. والله لا يهدي القوم الظالمين. Ala buka moolu kandandi minnu ye a loŋ ko tooɲeerilaalu le mu i ti. أو كالذي مر على قرية, waraŋ nte moo la misaaloo, miŋ ye a loŋ ko a tambita saatee le la, وهي خاوية, wo saatewo ɲiŋ, a bee be juruliŋ, a be tumbundiŋ, على عروشها, kankaraŋolu kaŋ, a bee le tumbunta. قال, kewo ɲiŋ loota ko, أنى يحيي هذه الله بعد موتها. Ko Ala, a be ɲiŋ balundi la ɲaadii a la saayaa koolaa? Ɲiŋ saatewo be ke noo la saatee ti ɲaadii koteke, tuma miŋ a tumbunta? Moolu minnu be a kono, wolu be ke noo la moo ti koteke ɲaadii, tuma miŋ na i bee faata? فأماته الله, Ala ye ate faŋo faa, مائة عام, a be laariŋ wo dulaa to sanji 100, ثم بعثه, wo koolaa, a naata naa wulindi. قال, a ko, كم لبثت, i ye tili jelu le ke jaŋ? قال, a ko, لبثت يوما أو بعض يوم. A ko tili kiliŋ, ŋa wo le ke jaŋ, waraŋ nte miŋ maŋ tiloo sii. Baadiŋolu, ali a moyi de. مائة عام, sanji 100. I ko tili kiliŋ. Aniŋ ko fureelu minnu be kaburoo kono, niŋ i kunnoo diyaata, wolu buka a loŋ i sanji jelu le laa wo dinkiraa to. Ala maŋ bee kunna diyaa la. قال, Ala ko, بل لبثت مائة عام, a kumoo bula, sanji 100, i ye wo le siti jaŋ. فانظر, juubeeroo ke, إلى طعامك, ka naa i la domoroo kaŋ, i la domoroo juubee baŋ, وشرابك, aniŋ i la minfeŋo, لم يتسنه, wo maŋ yelema muumee ke sanji 100. وانظر إلى حمارك, i la faloo juubee, wo fanaŋ juubee, faloo fele. ولنجعلك آية للناس, ɲiŋ kamma la n si i ke kaabakuwo ti moolu ye. وانظر إلى العظام, ko kuloolu juubee, kuloolu, fali kuloolu juubee. كيف ننشزها, n be a wulindi la ɲaadii le ka i keki ɲoo la, ثم نكسوها لحما, wo koolaa ŋa naa a muuru niŋ suboo la. فلما تبين له, biriŋ kuwolu koyita a ma, قال أعلم أن الله على كل شيء قدير, ŋa a loŋ ko Ala wo de, ate ye feŋ wo feŋ noo le. Wo tumoo la a ye wo kumoo fo. Salla doolu ko Uzayri le mu. وإذ قال إبراهيم, waatoo miira, tuma miŋ na Ibraahimu ko, رب, Maari, أرني, n jeerindi, كيف تحيي الموتى, Furewolu, i be i balundi la ɲaadii? قال أولم تؤمن. Ala ko a ye ko, a fo i maŋ liimaaneyaa baŋ, ko m be a noo la le. قال بلى, a ko a ye ko, a kumoo bula n liimaaneyaata wo la le. ولكن, bari duŋ, ليطمئن قلبي, ɲiŋ kamma la n sondomoo, a si maafaa wo kaŋ, a ye sabati. A ye ko, ɲaala jeeroo maŋ ke tulu la moyiroo ti. A fele, wo niŋ ŋa a moyi le kiliŋ te ti. قال, Ala ko, فخذ أربعة من الطير, kunu naani muta, فصرهن إليك, wo kunoolu taa, i ye i bee kuntuŋ kuntuŋ, niŋ i ye i kanate, i ye i kuntuŋ kuntuŋ. ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا. Wo koolaa, kunu wo kunu, i ye feŋ taa a to, i ye a laa konkoo kaŋ, konko naani, i ye i laa i kaŋ. ثم ادعهن يأتينك سعيا. Wo koolaa i ye i kumandi toolu la, i bi naa i kaŋ tariyaa ɲaama ka futa i ma. واعلم أن الله عزيز حكيم. Ko i si a loŋ ko Ala Taalaa de, mansa ŋanaa le mu a ti, kuu maŋ a kori, aduŋ mansa le mu a ti, kiitii tobendiŋ mansa ti, mansa le fanaŋ mu a ti, a la kiitiyo bee be tobendiŋ, feŋ buka waali. Baadiŋolu, niŋ n futata jaŋ, aaya 216. N si a bula jaŋ koteke, fo janniŋ n niŋ ali bi naa beŋ na koteke. N be Ala daani la, kayira wo kayira, niŋ a be Alkuraanoo kono, fo Ala si a dii n niŋ ali bee la, niŋ a fota jee duniyaa to aniŋ laakira. Niŋ a ye a tara mantooroo le be jee, silandiri kuwolu, wolu minnu fanaŋ be a kono, Alamaa n niŋ ali bee kiisi la a la. Alamaa a tu la moyiroo dammaa to, Ala kana n doodooɲaa yita a la. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ali abaraka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.